Kızlar, bugün küçte demaldık ya. Barlıq atraksiyonlarga mindik koy. İyi, rahmet sağan. Osı sen ideyen koy, kalağa şıgu degen. Biz özimiz şıqpaymız, bir sergip kaldık. Ya, çuda женщина, sağan rahmet. Senin arkanda biraz kışkene kızıq körüp kaldık koy bugün. Kızlar, bırak bar koy negizi. Betalda kıdıra bermey, sabaqqa bir mezgil barıp kelu kerek edi, bulay bolmaydı. Ya negizi sen sözünün janı bar bar koy. Osı jüre bersek biz tupoy bu ketemiz koy. Kışkene sabaq oqı, bilim alıp kerek koy kızlar. Sonduktan jürüngör, ketek al, mına jere köp jürmiz koy. Al ketti kızlar, bırak toqtandarş, toqtandarş. Mına atraksiyonga biz mindik pa? E mınağan biz minge joqpız koy. Nege minbeyimiz mınağan, karandaş küşti koy biyek. Ey bırak kursun koyundarş ya, korkunçtı negizi, min bayağı koyuk, kastağı korku jüremiz şıngırıp. Jaret kettik kızlar, jünde arğıray barayık. Kızlar, kızlar bir gelindeş, karanda bir nesi taptım men. Najerde karanda neşe türlü futbolka, kiyimler satadıkken. Mağan negizi bir kiyimler kerek et kızlar. Açıl Najer'in satışısı yok mu ne? Ketik bağın sekti o ya? Oy kursun ketikşi, kazır sabahtan alıp koyamız. Sosun karaysın o onu? Ya, dur saytasın aha. Tu, men bir nese kursen bar o, so, jügürk bütem, kızıq bütem. Mə, kızlar, karandır. Najer'de açkiler bar o, mağın bir açki gerek et, senderge açki gerek ba? Qaysın tandasam bu ot, kızlar. Так сендерге кандай керек? Э сендерге керек эмес сыяктуу кыздар, сендерде баарлыктарында маска, сосын тагы да өздөн очкиларың бар кой. Казыр сен очки тандап турам дегенше бар кой, сабактан калып коямыз. Туй, сабакты умут кетиппин кой, сабакка барып үйрөнбөгөн жарат кетти кыздар онда. Сонда бир нерсе көрсөм бар кой, өзүм токтоп обязательно карау керек маган. Кыздар кайсынын эски ташып кеткен? Олай болмайды го кыздар, ондайларды коюңдарсач, казыр бирөө машинага кирип кетсе не истейбиз? Сосын алып кетсе машинаны. Сен машинаны дурус жерге коймапсың кой, ещё мына инвалидтин орундары кой. Мына жерде саң штраф келу мүмкін. Ой, кесе келе берсін бар ғой, папа өзі төлетмей, онда қарамаймын ондай нәрсеге. Қыздарды ренжетпес үшін осы видеоға лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпа, досым. Арнада өте қызықты видеолар бар. Чудо женщина, сен ақырын жүру дегенді білесің бе өзі? Ақырын жүрсейші. Қазір сабақтан қалып қоямыз, ақырын жүрсек тезірек барайық, ұят болады ғой. Түгіна машиналарын қалай қойып тастаған, қалай болса солай. Енді байқап қой я машинаны, қазір біреудің машинасын сүріп кетіп, неге проблема болмасын? Мыналар машиналарын дәрме деп алдына қойып тастапты ғой. Той мына не машиналар? Осындай машинамен де жүретін адамдар бола ма? Вообще түсінбеймін ондай адамдарды. Мә, не деген керемет қызсың сен? Жарайды қыздар, кеттік. Мектепті көрейік, қазір қалып қоямыз сабақтан. Мына жерде негізі бірінші келген кезде ауласы, барлығы өте әдемі екен. Негізі бар ғой, осылай бірден көрінеді мына мектептің жай емес екені. Жай мектеп емес екені, бұл сыртынан да бұл қараған кезде бірден байқалып тұр. Мына адамдар рахаттанып отыр ғой, сабақтары жоқ па немене? Қыздар, қыздар, қараңдар, мына жерде мектептің фонтаны бар екен. Келіңдер, осы фонтанның қасына естелікке суретке түсейік. Қыздар, тұрамыз, давайте барлығын тез-тез тұрыңдар, тез болыңдар. Аха, иә, күлеміз, күлеміз, күлеміз. И күлдерсің ішкер. Вот, осылай. Қане, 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 мен қалай шықтым, көрсетші, көрсетші. Так, и мен көзін жұмып қапты ғой. Түу, қош, қырсын қайттан сүш, давай қайттан сүр, кел, тағы бір рет сүр. Так, сё, түсірдім, сё, түсірдім. Қане, қане, мен қалай шықтым, көрсетші, көрсетші. Түу, мен бір түрлі фигурам бір түрлі болып тұр ғой, қайттан сүрш. Қыздар, болыңдар шен тез, қазір сабақтан қаламыз ғой, давай тез-тез. Ал балалар, мен келдім, сабағымызды бастайық, қалдарың қалай, саламатсыңдар ма? Саламатсыз ба, апай. Так, балалар, мен чё-то барлығын көріп тұрған жоқпын. Біраз бала жоқ сияқты ғой сабақта. Кім жоқ сабақта? Иә, апай, біраз бала жоқ. Венім жарысқа кетті спорт жағынан. Доктор Стрэндж пен Тор ауырыватыр, кеше маған WhatsApp-тан жазған. Ангина ма, тамақтары сондай бір нәрсе болып жатқан. Так, жарайды, онда мен оларды қазір өз журналыма жазып қойын, сосын оларға айтып жер. Справкасыз келмесін, жарай ма? Түсінікті ма? Так, Халк, саған қажды сабақ тесетін болдым ойын.
Мынау не столындағы? Қанша рет саған ескерту жасау керек? Соны айтшы маған, а? Мынау не пончик, кола ма, не мынау кофе ма, барлығын қойып тастағансың. Мына жер саған не асхана ма? Сабақта отырсың ғой, сен айналайын, сабақта. О, апа, мен тренировка жасаймын ғой, маған режим сақтау керек, рацион ғой, рацион. Қазір сол тамақ жейтін уақытым еді, сол өзіме алып келген ғой, кешіріңіз. Ой, айналайын, өтірік айтпашы, не таныста отыр ғой, сен сияқты үп-үлкен качок, ешқандай столында тамақ жоқ, кофе ғана тұр. Бір кофе тұрса жарайды енді, мен іште демеуші едім. Сен столында барлығы тұр ғой, кәдімгідей фуршет жасап алғансың ғой өзіңе. Жарайды айналайын халық, мынау ескертуім саған соңғы болсын. Енді әрі бұны көрмейін, жарай ма? Ато 2 деген баға қоя саламын. Балалар, сендер үп-үлкен жігітсіңдер, иә? Міне, естерің келген барлығын жақсы білесіңдер, иә? Міне, оқушының столында кітап тұру керек, мына кітаптарын толтырып салғансың, тарасташ кітаптарды. Міне, оқушының столында кітап тұру керек, ноутбук тұрады, болды, сол жетеді сендегі оқуларына, иә? Мына бір ноутбуктың өзі жетіп жатыр бір екі балаға, иә? Мына мысалға темір адам өзіне бір ноутбук алып алған. Ноутбук керек сабаққа, келсем, иә. Бірақ көрінген нәрсені толтыра беріп болмайды ғой, тамақ жаңдай, суық, неше түрлі. Апай кешіріңіз, бұл супергеройлар класы ма? Сабаққа кірсек бола ма? Сәлемет пе қызым? Ә, кіре ғой, кіре ғой, жаңадан келдің бе? Біз мына балалармен сабақты енді өтейін деп жатқанбыз, әлі бастамалық сабақты. Так, сенің қасында тағы бір қыздар бар ма, или сен жалғызсың ба? Иә, иә, бар аха. Қыздар, келіңдер, кіріңдер. Саламатсыз ба, апай? Апай, саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе, апай? Барлығымыз жиналдық. Кірсек бола ма? Әрине, әрине, кіре қойыңдар, қыздар, кіре қойыңдар. Так, орындарын табыңдар өздерін. Қай жерге отырсам болады? Ей, Джокер, Джокер, тез, жоқ болып кетші, кетіп қашы, тез. Ей, мен немеге кетем? Өздері кетсін, отырсын артқа қарай, бар ғой орын. Е, Джокер, мынау шанс қой, шанс. Кетіп қалшы тез, уақытты алмай. Алмаған сонда қандай пайда? Жайдан жай кетіп қалам ба не мен? Туй, Джокер, жарайды, жарайды, 5000 теңге беремін қазір сабақтан шыққаннан кейін. Болды, кетші, пожалуйста. Е, міне, басқа разговор. Жарайды, отырыңыз, мадам. Мынау орын сізге, мен артқа қарай бара салайын. Мә, Джокер артқа кетіп қалды ғой, получается мен қасым бос. Бәтін, ішім пісіп отыр ма? Давай сен қасына отырайын за компанию. Ой, рахмет, жақсы болды ғой мынау орын. Так, мен қайда отырсам болады екен, а? Мыналардың барлығы алдыңғы қатарға отырып алыпты ғой. Джокер, мында немеге келдің? Баршан жаққа артқа қарай. Ой, енді шли барлығы, мен қуып тастамайтын шығарсыңдар енді. Отырам мен, кетпеймін. Қанша, қанша, айтшы сразу, қанша керек? Қазір тариф өсіп кетті ғой. 10000 керек, 10000. Жарайды, жіберем, Каспиға жіберем. Әйтеуір кетші бар, баршан жаққа. Мадам, сізге де бір орын. Пожалуйста, отырыңыз, отырыңыз. Менің қасым бос, кел қасыма отыр. Так, Дэдпул, мен түсінбедім. Мына менің орным еді ғой. Кім отырып алған сенің қасына? Айтпай олай менің досыма. Кімсің сен соншама? Жоқ, дос негізі рас. Артқа қарап отыра саласың ба? Негізі сол қызымның орны еді мына жер. Дэдпул, сен қызықсың. Жарайды, отырайын енді, артқа отырайын. Давайте ал, кеттім мен. Балалар, бір қыз отыра алмай қапты ғой, а? Орын қалдырмадыңдар ма? Енді артына отырмайды ғой, қастарына біреулерін алыңдар енді. Ұят қой. Абай, мен қасыма отырмаймын, мен қасым бос. Әне айналайын, орын бар екен ғой. Бар, отыра ғой, сен шақырып отыр. Отырсам бола ма? Әрине, әрине. Ал балалар, отырамыз. Енді міне біздің сыныпқа жаңадан қыздар келіп отыр. Сондықтан жігіттер, ең бірінші кезекте тәртіп сақтайық, иә? Балалықты ұмытайық. Барлығымыз андай кішкене жігіт болып, байсалды болып, сабақты оқып, тазалықты ұстап дегендей, иә, кішкене тәртіпті жөндейік. Так, енді бүгін біз жаңа тақырып өтеміз. Бүгінгі күнді жазып қойыңдар, 19 желтоқсан. Сұрайын дегенім, сендер неге бүгін сабаққа кеш шығып қалдыңдар, бір нәрсе болып қалды ма? Ой қыздар, мен паркқа барғанбыз ғой бүгін, сонда көп жүріп қаппыз, уақыттың қалай өткенін білмей қаппыз ғой. Күшті, күшті, енді қара барлығымыз бірге барайық та паркқа. Иә, бірге барайық, қазір мынау класспен танысып алайын, барлығымен танысып алғаннан кейін болады баруға. Иә, танысып ал, аха, біздің класс жақсы, мұғалім де жақсы, ақ көңіл. Аха, көрініп тұр негізі, иә, тек жақсы нәрселер айтуға тырысады екен былай. Халық, осы біз сабаққа не үшін келеміз? Сабақты оқымаймыз ғой. Келіп осылай екеуміз бір охрана сияқты артта отырамыз. Иә, брат, аха, секьюрити, секьюрити ғой, короче. Любойын сындырамыз ғой. Ал балалар, бүгінгі тақырып ауырлық күші. Ауырлық күші туралы біреу айтып бере ала ма? Естігендерің бар ма осы жерде? Апай, мен айтып бере аламын, мен естігем ол туралы. Естідің ба? Айналайын, жүр онда тақтаға шыға ғой, жүр. Ұялма, ұялма, шыға ғой тақтаға, жүр. Жоқ апай, ұялып тұрған жоқпын, неменеге ұяламын? Айта берейін ба, бастай берейін ба?
Ауырлық күші деген ол жер бетіне жақын орналасқан кез келген материалдық бөлшекке әсер ететін күш. Ауырлық күші жердің тарту күші мен оның тәуліктік айналуынан туатын центрден тепкіш инерция күшінің геометриялық қосындысына тең. Мә, базар жоқ. Ақылды қыз екен я мынау. Ой, жаттап алып мен де айта аламын олай керемет. Ойбай, енді жаттап алып айтпайсың ба керемет болсын? Ой, зачем олмаған? Керек болса жаттап алам ғой. Ой, аузбен айтқан кезде барлығы оңай, мықты болсын, ал істеп көрші соны. Ей, молодец, міне балалар, көрдіңдер ме қалай? Бір тақырып сендерден алда жүр. Барлығын біліп жүр, молодец. Мен сабақты түсіндірем дегенше, уже сендерге сабақты түсіндіріп тастады. Рахмет айналайын, бар, орнына отыра ғой. Так, балалар, бүгінгі сабақ осы қоңырау енді болып қалды. Үйде осы барлық тапсырманы орындап келіңдер, сұрақтарға жауап беріп келіңдер. Ал қазір орындықты көтеріп үйге қайтамыз. Мө, жиги, дала қайнап тұр ғой, қайнап. Кәдімгідей күннің көзі ұрып тұр ғой. Мынау кімнің машинасы? Жиги, қараңдар қалай қоқ болған. Тіреп тастапты ғой кәдімгідей. Мә, мен қалай шығам? Дэдпул, сен машинаңды аласың, наверное, ато мен шыға алмаймын мына жерден. Адамдар қызғы осылай қоя ма екен машинаны, ойламай ма сонда мені қалай шығады деп. Қыздар келдір, қыздар келдір, қатайындар, қатайындар, тез. Жігіттер, чего там не істеп атсыңдар? Жай тұрсыңдар ма? Сол бизнес анамынау туралы сөйлесіп тұрғанбыз ғой. Түсінікті. Жарайды, жарайды жігіттер. Мынау артта тұрған екі машина сендердің машиналарың ба? Иә, 14 мен Приора біздікі ғой атақта. Ойбай, мен сендер жауап тастаппын ғой. Жарайды, ал біз кеттік жігіттер, давайте, аман сау болыңдар. Сен жаңа осындай машинасы бар адамдар түсінбеймін деп атыр едің ғой. Ну неге түсінбеймін, түсінуге болады, они же тоже люди в принципе. Көрдіңдер ма, машиналарына қарап олай адамдарды жаман жақсы деп айтуға болмайды. Мә, жігіттер, директор келді, директор. Так, қызым сен істеп жүрсің мұнда? Қайдан жүрсің? Папа? Сіз осы мектепте директорсыз ба не? Мә, мен білмейді екен, мен сізді басқа мектепте деп жүрім ғой. Мен осы мектепке оқуға келдім, супергеролар сыныбына. Бүгін бірінші күнім. Айналайын қызым, айтпайсың ба? Жарайды, сабағыңды жақсылап оқы. Екі алқап жүрме, сосын мұғалімдер айтып жүреді ғой, директордың қызы не сабақ оқи алмай ма деп. Ой, папа, қайдағы екі жоға қойыңыз. Жарайды қызым, асығып тұрмын, басқа жұмыстарым бар еді. Мә, ананың папасы ма не? Тыныштыңдар, тек қозғалмаңдар. Өтіп кетсін. Өтірек тұра бермесейші. Жігіттер, қалайсыңдар, сабақтарың бітті ма? Не істеп тұрсың мына жерде? Директор ағай, жоқ, ештеңе, жай таза ауа жұтып тұрғанбыз ғой. Сендер ана тұрған қыздарды танисыңдар ма? Жоқ, директор ағай, бірінші рет көріп тұрмыз, танымаймыз оларды. Жарайды жігіттер, жай танымай ақ қойыңдар. Жарайды, кеттім, мен шаруаларым бар ана жақта. Мә, чуть ұсталып қала жаздадық қой ағайға, қазір қыздарға барып берейінші мен. Қыздар, что не істейсіңдер? Кеттік, сендерді апарып тастайын ба үйлеріне? Ой, жоқ, рахмет. Бізге қазір кітапханаға барып кітаптар алу керек, өздерің бара беріңдер. Жақсы, қазір кеттім. Қыздар, мен Дэдпул мен үйге жетіп қалайын, давайте. Че, Дэдпул, кеттік па? Не әңгіме, давай кеттік. Отырер, машина бар, отырер. Жарайды, жиге, кеттім мен онда, давайте, мен күтіп қалады ғой. Мә, жігіттер, уақыт болып қапты ғой, давайте біз де кетейік. Достар, видеоның соңына дейін көргендеріңізге көп рахмет. Осы видеоға лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Ал, аман сау болыңыздар.